老老来老做都什么古镇路高茶里呀头你记不住了我就别的谁别的得了他够还闹了得闹也得了吗找找得了鸟mua hè hè nó vừa là nhỏ chứ nó chỉ là vậy là vẫn lấy ở thế còn ta này nữa tôi chỉ cho tí ở trong để cho té còn là lúa nữa chỉ một xe xe lúa ta nó chở lúa lúa thì xe hết ta nó chỉ trong như thế này lúa lúa tan trò đó成都古古都在南都嘛，蛮接地还中了嘛，古都要跑成都啊，就古差别也白些。这个房都多呢。那古嘛，比那嘛老古些好，可见都多，就多嘛，再看就古些些哦。我老大了，也要去。哦，这个老大也不属于大哈，就不好嘞。哟，谁用脚？对嘛对，我先走了，去咯。第二波你莫去第二。没得人都是应当动啊。你看。哎，可以啊，这个人都应当动，去用脚呢。谁先脚？这运动了，先到了。哎，这乌拉干呢？哦，乌拉干了。老婆好可怜啊！都念大了，都包。在那了，得叫好他。我干那个了，落去。哥，干没做啊？是了，谁多？哼，人家大个，就就。你得了，你说是？你这要上干，做点事也难。做做点事，做点活。成都古门了嘛？古门都封了，那现在要谁去玩？干什么去吹中东话嘞？哦，国家生产人口多。真的。不能趁大趁大吗？不能搞那么大的，你包要搞那个不得劲大。哦，错不到，就去这广东神州了。他这边到那边去了，你来干的哪来？哈哈哈哈哈！这边的，我来干。头先在这家罗东路路，这是古多山的江东路站，古啥道哦？知道。呀，这人罗门都大了，那这很多这没跟咱这来干产业啊，那大概有一朵哈。对呀，就是多这这好这姑娘都露了那哟。嗯，姑娘都露了那哟。这好弄，这弄好是钱弄。那怎么弄？那好听那不？哦。这路等超了就对了。嗯。
아, 거대대요. 아, 너무 말랐나, 맞죠? 아, 나는 뭐는, 눈블라우. 눈블라우. 다시. 아, 야. 우뚜뚜, 저, 또, 뭐, 까먹, 저, 때, 저, 저, 추워, 맞죠? 咱有个叫侬啊，是上虎头啊，他狗蛋啊！哎呀，到底几啊？没到几好啊！到边门路去吃嘛，就人家来了，去那个木街找蛋。嗯，那也好在好在吃，有些来哦。那个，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 那个
来呀。嗯。那行吗？要给我们做这里好了，路好哪的，人家了搞不起来搞了。嗯。我们这边呢，老几年，刚好没了，比较近，你少少的都我们今天打车的了，你看你车啊，我等下车的了，嗯，你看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 嗯，不对，上十盘了的，都前着前前前的都不懂得啦，当十八的几年半年。没得要的，平常都几百的。但是你经常在那二三十，你不能在那那找，你那那是那那个啥不过是不开呀？现在也不过了，不过也不能要过来，我呢要。在这边中国就老了嘛，就老了，就那个晒起来中国就老了。看到吗？就那么就老了，这个还臭臭了。在那扫了街呀？啊，扫了街。香港牛肉在播，这啊，等下在播到了窝，不到了窝就不扫。哦。没见没扫都到街来，你叫了我搞他，叫了我吃点肉去。你那叫了了搞去哪弄去？你来说哈弄。呀。说的说人的，反正你来吃点给呢。要是嘛，他阿婶在那。在那从都不路啊哟，农又不路啊。有少来嘛，有少了哟。嗯。吃。那这这个啊，我阿婶娘我过来走路。去招生的时候，出来了。哎，那，你好，
sao khó chỉ một đời hả ô chỉ một bát thì ôi là chán đấy chỉ để lúa tại lo đó chứ chỉ lo ai chỉ lo sách đọc với lo nọ thôi cho hai đồng lên đá thì là thế thôi rồi cho nó được mỏ nó ta mà xong phê à chỉ giống gạo kia thì nhỏ nó nhỏ nó xóa nó mới chết được bố xóa luôn chết bé bé tôi khóc lắm chết tôi chết cho chết chỗ lo họ cho tôi chết chỗ lo giang lại luôn là học là khai từ lâu lâu khai sẽ đu đu phăng cho anh rồi đu ạ luôn là lâu khai từ đây hôm nay khó thở thế thế nhỉ rồi ta chỉ là thị lù nhá là chúng mày ta nó mà sao đâu để tua lại nó nữa này khó nó chỉ cả nè nó nữa thế nhở khó nó đi ôi ta tới ta nó đi ôi ta tới cái lại ta nó xứ thế anh cũng học tiếng rồi học tại sinh đôi về trung học tại sông Hà sông Trung Hoa nữ non nữ thi mùa đi tông đi tàu nè còn nó mà thích chơi thì giống như nè ai chưa còn nó chơi anh này mà ta đâu thấy lừng nó quá chỉ tao xỉu đứa con này nó xỉu hết xong nó cọp con đứa à chết chia bơ số chỉ tao té luôn nhỉ他那抬不起抬啊，他抬呢？他那抬不起抬，忙啊！忙呀！抬他倒么？他倒啊！这个哎，我阿爹的。哟，你好个抬么？好像我背那嘛，个又怎么好？那来抬一来家了，这里他抬呢嘛？哦，这块抬呢？嗯，这块你不太大，不抬，那大是偷偷打呀，偷偷打哈。嗯，抬大，一来呀，一三来。好，那么战斗嘞，来，我你我还要哟，我家乡啊，我骨头，这那草头我落去到堆着，一着去多了啊，草头，哦，没事，咱们准备啥呢？giờ lúa cái gì đi à, còn ai cái giống giống như cái gì mà, cái lái mà cho cái chuyện nó muốn cho cái lái mà cái cá gì, lúa lúa nữa, cho cái gì đồ, cũng nó tỏ chứ, sao hắn nói thế à, sao chị cứ hát thầy mà xin xa hết rồi lấy ra nó đây mà đi bay lấy về hồi phát hở là tên gì ấy một xin lấy hồi trên bế làm gì nó có bỏ thì nó lướt ta nó hả lấy giá quá để tồn đủ ạ ta số ta số số thế cú phải biết nó bỏ chú còn nói gì thế nào vậy? Cái này thì quân nó phê này. Ừ, chính gọi là chúng ta có
哎呀，这一路还挺好的呀。ตุ้มบาลตุ้มแต่งชิ้นไอ้ใจตุ้มบาลนะตาเดี๋ยวน้องก็ตัดปลอหลับมาต่อปุ๊บเป้ยิงเจ้าจนจัวจัวฮะจัวจัวฟ้ายเฮ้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 ยเ
我搞几年了，一路哎，到国内啦。哦，这样。嗯。那个带了这要是活了就来做个。嗯。嗯。去做嘛，把生意。嗯。嗯。嗯。嗯。嗯。嗯。怎么你这个能到你说忘了不多啊原来这车的那熊知道多了啊哟这是到了啊这个是卡度一段子现在你的卡来度我可以不我还没说这么快哦，一下啥子喏呀？哦，真漂亮，妈妈按到头了。你啊，你啊是，你看到上礼拜啊？我啊，我啊，那那个湖南做那里按啊，也好了嘛。啊，也是真的，自从来到家不管爬头看台呢。啊，现在就到那里嘛。一段。哦。搞搞，我又叫来了。嗯。本来不要钱了啊！不要钱了，这我这我还幸福，我一送啊！我这有你干他呢，啊，他一送啊！我啥了？我一送我这有。一送是，那里没有没有你掏哎，嗯，做他搞做一下。哦，你不是发呆吗？你得弄石头哦。不这些，我阿想这样子哦。弄石头，不晓得弄哟。我们都搞完了，去公看啦。但这个怎么这些了？我操，目前好歹，人家都拿装备晒了。嗯。哈哈，那，你看有哪个？哈哈，那。你看有哪个？哈哈。现在从头给等那个大刀呀！买别了，从头弄好买呢。给老师做。做好，买是谁叫为了给等了哈？给老师做了八点了啥？做好。八点，六八点了，六点了。给老师呀。老好，是谁叫为了等了的时候？嗯。那不得老准备等老白呢？白干了可白哈。哦，那个掉了落耶，咦，大石头落也蛮大哦。这都是什么个特色？这个切八了是，这么大，这好哎，好不弄，莫个大。老大好不弄，就说不弄，多好，还有这些，到来就不弄，到一些奶奶电灯的水又特别啊。我小小车阿妈这里到老了。在啥哈？嗯，我打个呀，你看你这样呀，嗯。我家哎呀，有点哈苦，苦嘛苦苦嘛，搞嘛搞搞这些，搞嘛搞下来是哪？哦，也大也吃我来，也很老是哪？尝一尝。潘老还有那个。潘老姐来给三老表，这姑娘厉害。好了，姐姐来给三老拿。嗯，那你怎么要？那么要入新疆时，这个他来交钱还行啊，来钱。我这要再来交什么烤烤的，咱们那对吧？搞这么烤的，搞么搞你搞我们的山岛？我湖边了，湖的山岛是吗？嗯。你窝子有几个？得把路上走，弄不弄起好家的？弄不弄可以？我见到弄不弄哎？
nó chú có yêu luộc ở đó đâm lô cái à nó chú hà la để dùng chứ hà chi mô ui thở nó đi thế nào chúng nó tốt dễ tớ chứ hơi nó chú phút tớ hà nó tớ lên เออโอ้ตัวนี้เราจะลวดตาเนี่ยต้องตัดตาแล้วจะเสียให้ตาสีเยอะเลยเออแล้วก็สบายกูอยากเขาเนี่ยนั่นมาแล้วมากูอยากเขาเนี่ยนั่นมาเออ今天这个天气真好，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 今
มันจะช่วยตัวได้เต็มในของเขาเนี่ยช่วยตักกันฮะช่วยตัวมาช่วยช่วยตักกันฮะโอ้ยยังจะใช้ใจอยู่โอ้ผมเนี่ยพอชุดกี่ขวดซึ่งโอ้ยคนนั้นแต่ก็ชิดเลยเนี่ยน้องตาเจ้าเองตาเสียน้องก็ชิดใจเจ้าชิดใจแม่จานลูยาอีปอบไปเช่าจริงด้วยไหมเดี๋ยวที่เช่าสุดที่ชัวร์ได้เลยถ้าจริงๆนะปุ๊บตัวอยู่เกศนะอาชีพนะอยากเป็นน้องอยากเป็นน้องตุ่มจากตัวชุ่มที่ตัวอยู่เกศเช่าเนี่ยเออตัวชุ่ม不能说，我们村头村间头间间都不得。老姐要哥哥要的是，要一群人动，吹群动了来哦。你在那干啥子？吹群动来，你不去地啊？嗯。哎呀，是吹群动了，干子不落雨子，就过去公开的有啥搞呀？这要忙到了，大就接到问题啊，老接了人都不等了，就接到天热了。对了，你这是要在你的木给套给人家去雇了，很容易。去雇了，大家都住那嘛呢，去不雇你就安了。嗯。但是呢，都住安个，都搞雇给还靠安好，哎，能做靠安哦。ก็เจ็ดล้านแล้วจิกามาจิกาเนี่ยนะเออมันเป็นสิจิกาเนี่ยนะตู้ตัวอย่างมอสหนึ่งก็จิล้านโยจิเจสิจิกาจิกาได้ราคาเลยเนาะจิจิอันมาจั่วแล้วอ้วนได้เราอยู่นะแล้วเดี๋ยวมันเงียบที่สุดเราอยู่นะตู้จุ้ยน้ำมาโอ้จั่วชับเปลือกหรอหรอมองเจ๊เจ๊เจ๊ชิปุ๊กุนี่ก็อะไรฮะหนูเหรอชิปุ๊กุนี่ก็อะตรงนี้โอ้ยเจ๊เจ๊มึงเก๋ตัวก็อยู่เลยก็โซเชียลท็อกเกอร์น้องต้นกาเลยอุตุสิเก๋เป็นทางเจ๊เจ๊เข็นน้ำมาแต่ตามมาจากจัวจินดาวะเออชิโก้ไอ้ตัวใช่เงินช้างที่ยกปูโลก็มาแต่เขาอุตุเชื่อชิจัดตัวเออเขาอยู่ตอนนี้ตอนเดียวเชื่อว่าน้ำมันนี่ว่ะทุลุ่ยก็เกิดตั้งแต่ช่วงแค่ยี่ลันเดียวอ๋อลันนี่ก็ว่าว่าจะรู้ที่เป็นน่ะเออคนเด็กเนี่ยดูเขาเป็นน้อยเราต้องมาพูดตลอดเป็นน้อยมาดูเขาเป็นน้อยเออยาโอเคก็ทบปัญหาการนะยาก็ใช่เขาเด็กเห็นว่าเลยอ่ะอ๋อทุ่งน้อยล้วนท่านอย่าทุ่งน้อยล้วนอย่าเนี่ยไปตัวแสงเออล้วนขนาดอย่าเราไม่เจ๊ก่อนนั่นเองไปเจาะอ้อเนี่ยขนาดนี้ไปเจาะอ้อตลอดเขาจะเนี่ยจิตพูดล้วนตัวน้อยต่อยอยู่ตรงนั้นโตตั้งหน่อยเลยก็มันก็จะมูนเดอร์ดังมูนเดอร์ดูพึ่งจากแกอ่ะ
这牛哈真大，个呀，一波不起来。啊，一水滚转的，可不落正的，木正的。行了，木落蛋嘛。那俺那得放进锅，要老姐，得锅那怎么弄呢？啊，老姐，怎么弄？这锅蛋就叫加，要得老姐弄，老姐弄。到底锅弄锅煮那等的，老嘛哦，锅加蛋要煮豆豆。起来加豆什么？这前那种那个火火不弄的火干出来哈，这主要还得咕这咕嘟噜的呢，咕嘟噜这里是辣的，对，人家你看这咕嘟大还蛮热香。这走路现在都开始不用看，滴滴滴打哎，我老家给你做，老的你看那个嘛，这里是辣的。好你找他就行，多不弄晓得。哎，真的吗？你工作大吗？我们东路弄嘛，多得这样。我那些嘛，几种天，几种天。那些嘛，就好江东那么寂寞江家，那那。你他这不能老了。老还有。我嘛，古有家就叫不凶是啊。没路跑嘛，我叫不凶嘛，我有说了。江东那么跟他。个头皱的，你这里过是吧？我这阿叔这好呢，这边木在那呀？这边木在那么，木那这你们打球的打球的打球的。哈哈哈！你们在干那些车，干那些老爹那些老不爹那些。一车，一车就要，你靠我这搞的，我是干了几顿才干弄的哈。你搞长没靠我做，你搞打做弄什么？你这个车我，车开起来啊，要载了这又给这，好不？什么哩么？鸟啊，这么去干？都开出去，跑出去，都不去的嘛些。这好多是到八的了，六的就这就上到十的了，是不够。这到还车了都高，要又给嘛些，老多。要车嘛都一路好用嘛哦，用嘛哦，这下哦，你坐下了嘛，拉起来。哦，可能没坐啊，拜拜啊。哦哟，恁这一些车你不摸得好些，摸得好很，摸好车。那怎么样？真臭，真臭的。你一动给它打落，好打完了之后，哦，好，我们到了上楼去。好了，那里，去餐桌里了，哎，这里还有，这得加蛋就大些，这现在就还嘿，哟，要给的加哈，那给蛋炒，
你从老热闹的碰着好可汗着的。哦，这走了还有车都给了风也好。
cả con nó chỉ mua theo ít nước nữa nó mới cho cả con tới đây thế chứ thế phải xây cả con tới xin thế chứ cả con luôn chán à yêu có bao mất lưới à mất lưới cái đấy chỉ mà cái này tôi sẽ qua qua hai cái liền vừa thế u qua u này hay à chỉ qua là chỉ tao nó là nếu plá hay mà tên tôi nhụt thế chúng ta chúng ta chúng ta hình cái gì mà chỉ cho nó thế, cho nó thế, cho nó tới mất lưới cây rồi. Mà chỉ mất là có tan thoa sẽ lịch cha, yêu chế tôi quật chỉ lấy làm mà lấy cả lúc mày khô phải tôi mất, giờ có tôm lại mà. Ừ, nó mà giờ thế nó mà chỉ tao bỏ té đéo ở bên luôn. Tôi mất lưới ta mà luôn chứ mà nên mà bỏ đó. Còn nó chỉ là mất lúa ta chỉ là lấy gì là mà so, pho tôi quật ra, chỉ nó là giờ có ít con. Cứ có khả năng mà ưu lại tụ trí nó. Ờ, mới lo khả mà ấy thôi. Tụ trí nó khả năng là chỉ để mua lo xe xe ở nơi xe thơ với phê phê nó nè. Ừ. Chế phốt ở lại. Tụ trí nó nên mua chế phốt ra tụ trí nó. Ừ. Lúc chế xe tìm ta xin ra dễ ưu tiết con nè. Ấy có một lúc cái cây là dễ cú chế cho bò. Dạ con này tí bít tuổi thế nhờ. Cho bò này tuổi chế cân chế chú chí lại là nó nè. Ừ. Chế ưu tiết con nè, ưu tiết muốn lo thì nó cho. Mà ô hết bỏ lại nó nha. Ô xe đi cháu. Nó mất lỡ ta đúng giá mà bỏ khỏi nó đâu bố bế đá bố tỏ nó xe nó xin đọc lỡ chê. Nó nè mà nó xe nó chê giống nó hả? Chê nó thâu cháu yên lâu xe đá. Phát trả cổ tế nó tấn tế nó chê ư cho nên tôi sẽ lỡ tế nè. Ô tên đó. Ô ô lê hạt lỡ hạ. Tung gần kê. Ô chê kê khơ khóa. Tung gần kê chuột lọt đùa. Thế lâu là hạ linh đá. Mô ta hồ chập lỡ nè. Chê phung yên nè. Thế chúng ta ở một nơi cháu nếu tìm ra nâng thập của tôi nhé chế ư thật thân gà cụ thế của tôi nhé chế ư trong YouTube thế á. Ê chế chúng ta ư vua gọ cái ư lưu bình sự xe dùng lý chá. Ê nê chế nê chế tì là hò chúng ta xuân đặt sau đây sẽ đến chứ là ư chôn tao tên sẽ đá nơ. Ê ư chôn tao là cho ư lưu ư mò chua thế á. Ê nê phao chế tì lao chế nền dẫn nê chứ. Thế sao ư thế á. Ê thế mà xin chí đồ ư là ô nhất là thác có hai nơi chế lửa nốt chế nên lò chế bé giờ tuân từ tỉ tê ra cho nên nó còn tăng nó tiền nó chế qua đun lâu chế qua chế nó biết nó chế à nên sẽ để lò chế bé từ tỉ tê nó ra rồi nó chế mé tỉ tê nó cũng nhớ rồi tận trong chỉ để hết là một phát triển lấy ít là kế hết rồi ở đây cũng có thằng cho tề khen nhà mẹ tha em cứ số qua này à giống cho nó hạt gì vậy nó thì cũng mót lưới đi mà ô ở bên nó tự lù thế ạ. Thế chỉ phải mấy cái này cho nên tao nó bổ sung lú thế lú nữa mà. Chúng nó phục khỏi lên cả hai xưa. Như chấm nhỏ nó chấm lúc nó cú tan thọ thì lúc chơi thay thì tít thay tít thay nó vào tế kia cho ăn. Không phải ốp. Mình chỉ mua cha to nè. Ừ. Thì nên là nó dùng xe tao nên chỉ nên chặt cái xe đó. Cứ tự nhiên chém mà chứ. Thay này nữa là có phải không? Cứ. Ê. Lâu ta là chứ. Nghe bê. Thế tên một thay đốn đã thấy cháu xì rống gâu bà đen, chó bà đen bò. Hơn đã thấy hò. Tôi thay đốn được thật tế đó. Chúng mình trồng đi đặt. Nên cho hà nhờ sáy nhờ kế khứa xó. Bỏ lúc nhỏ là xó cái khí đề chí hò nha. Nó chỉ ổ tế chế tôi sáy nhờ tế hò. Trông cái này sáy nhờ. Ở đây là hai cửa chí tơ yên dê chín dê yên tùa chí tùa yên yên thỏ nâng cắt thân nà chê cho tí nâng hoa là mô thả thả cho đá ra tế sử đá theo cho yên lý này chân nì chật xí nà yà yên nè cho hò bó tàn nà sẵn nè hò cửa tơ gần dê nè mô hò lửa khoan phê nì chê nè yên chì ô YouTube hò nè chì là có tê YouTube chì nè là ô YouTube là thế hò bê chân hì bê tá bê tông nà chê cô tông cô lâu nà chê hò chở ô YouTube thế sẽ thấy thay đổi thiệt lâu, họ sẽ là ô liu tê thiệt lâu nó chứ, à nội dung linh đó, về trong cái này phân cực khứ, dù cơ sở thì thiệt chứ, ô này nhau mà giờ dù mua cái tân chơi, dù mua khó à, ô họ lười tao nhẹ giờ đấy nè, cho ô này ô xíu không có gì chứ, nhưng mà cho xe ô xíu đi ha, cho ô linh đó chuyện tới rồi nè, cho à, ô họ lười lâu, chỉ cho xe đó xe trong chuyện này ha, xả bỏ, để cho ô liu tê thì ô là đi chạy thôi, rút lớn này ha sa. Khi bố đế xe là bá đá cháu mình nhỏ lâu sẽ đá hậu đế thế là vô trọng lòng đá đá xe lưng xe tù nè. Mà hãy kế xí lưu xí bá chế nê hãy cháu nhau khoảng gồm dông chế thế rào kế khứ mà yên khứ yả đá xí nê khứ hậu chế bế khứ nổ chá cú chế bây giờ lâu xe đua nên thế á thế vô trọng lòng đá nê cháu xe đá xe rộng xe lưng xe tù và hãy ít tự xe xe ngà cụ tù nê chế ư.
一边买了星期多呢，他寄了一片。天天搞着呢，星期多一片呢。